Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari enam, 12 haribulan 12 begulai enggau aku Donny Lang. Bisi 28 iku orang enggau 55 bengkah agensi ti ukai dikuasa perintah, NGO, di Lundu Sarawak bisi nerima tulung semak 200,000 ringgit ari Projek Pemansang Mit Menua Pesisir, MRP, Perintah Sarawak. Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Koperasi, MEDEC, Dato Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madahka MRP tu ba penyampau 187,200 ringgit endang diagihka ba pengawa pelajar enggau tulung ba penusah ngenyit. Dato Sri Doktor Wan Junaidi ke mega Kaban Parlimen Santubong madahka pekara pelajar enggau pengerai endang diangkunka belama laban endang beguna bendar ke pengelantang pendiau pengidup rayat. Iya mansutka jaku tu ba pengerami nyuaka geran tu ba Balai Mensia Mayuh di Lundu, Sarawak. Ba tu mega iya minta orang ti bedagang chara mit ngambika ngerejister diri ngagai opis ti bekuasa. Tu dikena nentuka sida tau bulih mayuh tulung ti bisi disediaka MEDEC. Datuk Seri Doktor Wan Junaidi mega madahka naka ke diatu, bisi semak dua juta iku orang dagang mit ti bedau ngerejister diri ba serata menua Malaysia. Opis Kampung Menua Sarawak numbuhka unit pematau ari langit, SADU, dikena nagang pengawa penyalah enchuri kayu kampung ba serata menua tu. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka teknologi kemaya hari tu patut dikena nangkap orang ti ngereja penyalah enchuri kayu kampung. Iya mega ke nyadi Menteri Pemansang Kandang Mengeri enggau Pengereja Asal dua madahka gempung semua agensi endang beguna bendar tau nyadika mata enggau pending perintah dikena munaska penyalah nya. Iya madahka naka bulan dulu tu tadi bisi 79 iti kes udah dipansik ngena Ordinan Kampung 2015 ti udah ngujungka 63 iku orang enggau 57 buah perengka pengangkut sereta lipan udah dirampas. Iya madahka semua kayu kampung ti dirampas tu ba pemayuh 18.826 kubik meter ari mayuh bengkah pemesai enggau bansa kayu. Naka ke diatu, 13 iti kes dibuka, empat iti kes udah menang lalu ke bukai nya agi mengkang pechara. Pesta Flora Subis nyadika program pengerami ti diatur ninting taun enda dipeda ulih matak mayuh agi bala temuai dikena ngeranchak ke ekonomi dagang temuai di Miri. Penulung Menteri Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Datuk Rosey Yunus madahka mayuh amat orang datai ari genap bengkah endur di serata menua tu kelebih agi ba orang rindu ke bungai. Datuk Rosey Yunus madahka ba pengawa ti mandangka pemanah bungai ke bansa tu tau mega dikena nambahka penatai pemisi orang ti bedagang mit. Inilah kita nak galakkan pelancongan dalam negeri sendiri. Ya, dalam PKP kita tahu pergerakan kita untuk keluar daripada Sarawak agak terhad dan dengan adanya pameran sebegini, jualan sebegini juga kita menggalakkan pelancong dalam Sarawak itu sendiri untuk datang. Iya ke mega nyadi Kaban Kunsil Negeri Adun Sitak Bekenu bejaku ngagai pengarang berita madahka Pesta Flora ti keterubah iya diatur ba Pasar Bekenu tu chukup ngerinduka ati ba orang ti dipeda mayuh datai. Bagi saya program ini sangat membantu kepada usahawan-usahawan kecil seperti kami masa musim PKP. Semasa-masa ini tak ada nak buat, jadi saya isikan masa dengan menanam bunga. Dari hobi dia menjadi satu bisnes. Jadi saya datang dari Miri, datang ke sini khusus untuk melihat, bukan melihat saja tetapi membeli, memborong sebab harga pun berpatutan. Nampak rata-rata orang banyak yang suka dengan bunga dan itu adalah peluang mereka untuk satu membeli bunga, juga belajar berkenaan dengan nama-nama bunga. Sekeda ari aktiviti ti bisi diatur ba pengelama dua hari dalam pengerami tu iya nya ngubah enggau nyual bungai. Nanam pun rian ulih nyadika pengawa dagang enti nanam ngena chara ti betul. Mansutka penemu tu, Sapit Sekretari Perintah Besai Menua Sarawak, Dato Ik Pahon Joik madahka kebuah tu ketegal pengawa ti nanam pun rian ba maya jam ke diatu udah nyadika siti industri dagang lalu ukai semina ditanam ngantika bebuah aja baka dulu kelia. Nya kebuah Dato Ik Pahun madahka ngena chara nanam pun rian ti betul ulih ngasilka buah rian ti mayuh enggau buah ti manah bansa. Kelimpah ari nya, nyema buah rian tu bebuah ba maya ukai musim rian, tu ngujungka rian nya jampat laku sereta mayuh dipinta orang sereta ulih dijual ngagai menua tasik. Dato Ik Pahon ke mega Presiden Gerempung Orang Nanam enggau Orang Dagang Buah Rian Menua Sarawak, PPUDS, mansutka penerang tu ba pengerami bejadi Kos Teknologi Nanam Pun Rian ba Balai Mensia Mayuh Siniawan Bau. Ba tu mega iya madahka orang ti deka nyadi orang dagang ba pengawa nanam rian tu tau ngerejister diri ba PPUDS ba pampang gerempung tu tauka ba ikas bagi menua gerempung nya. Ngenangka kus tu, Dato Ik Pahun madahka Opis Betanam Betupi Menua Sarawak udah setuju deka ngatur kus ke bansa nya taun baru tu ila ke alai deka belajarka ba renggat ti kedua chara nanam enggau lebih silik agi nanam pun rian. Rayat ba menua tu dilalau ngembuan penemu enggau runding ti mansau ba mayuh bengkah berita ti bisi nyadi dikena nyeliahka penyarut enggau pangan diri. Kaban Kunsil Negeri Sitak Bukit Semuja, John Ilus madahka penyarut ti mamarka penyerakup rayat semina deka ngenataika pengerugi aja. John Ilus mega ngelalau rayat ba menua tu ngambi semampai ngetanka penegap kaul taja pan enda sama bansa enggau jalai pengarap sereta daya pendiau pengidup. Taja pan pia iya endang arap mayuh rayat ba menua tu endang landik belematika mayuh bengkah pekara ti nyadi kelebih agi ba pekara ti tau mechahka penyerakup ba pengawa bepolitik. John mansutka jaku tu udah bekau nutup pengerami Kayuhan Harmoni Mesra Ummah ti diatur Opis Pengarap Islam Sarawak, Serian. 20 iku orang bisi enggau masuk ba pengawa nguritka basikal tu ba penyauh lapan kilometer. Program tu mega bisi digulu Direktor JAIS Sarawak, Khalid Ibrahim. Lebih sejuta iku orang bekenaka internet udah download aplikasi RTM Mobile. Kita ulih meda TV satu, TV dua, TV OK, RTM HD Sports, MyClick. Ukai nya aja, mayuh agi! Kita mega ulih ninga 20 bengkah stesen radio. Semua tu ke kita. Download meh aplikasi RTM Mobile diatu. Sebarang maya, sebarang alai, RTM Mobile seruran enggau kita. RTM Mobile di mana jua. Betemu baru. Lima ekor rayat menua Indonesia ke berumur ari 17 ngagai 35 taun udah ditangkap ba sebengkah operasi meresa enggau ngenyit sebuah rumah ti endur sida bejudi ba Batu Kawah Kuching sehari kemari. Kepala Pemesai Polis Pelilih Menua Padawan Superintenden Aidil Bohasan madahka bala polis bisi meresa datai enggau ngenyit rumah simidi dua tingkat ba Jalai Ensing. Sindiket tu dipelabaka ngatur pengawa bejudi dalam kandang 24 jam sekumbang tujuh bulan tu ke udah. Palan endur bejudi tu mega dipelabaka bulih untung kasar ba pemayuh 150,000 ringgit sebulan. Bisi dirampas lebuh maya tu iya nya tiga buah komputer, tiga igi smartphone enggau dua iti modem internet. Semua sida ti ditangkap tu deka didakwa ngena Seksyen 4-1 kurungan G Akta Rumah Judi Terbuka 1953 dan Seksyen 6-1 kurungan C Akta Imigresen 1959, 1963. Bisi siti kes positif Covid 19 sehari tu ti dikumbai kes import B ba pelilih menua Kuching. Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak, JPBN, madahka kes tu iya nya siku indu ti belajar baru pulai ari Kota Kinabalu. Kes ti ke 1075 tu pulai ke Sarawak kena 11 haribulan 12 nengah Padang Bilun Entarabansa Kuching, KIA, bisi diperesa pengerai Covid 19 di Sabah ngena RTK antigen semilan haribulan 12 tu tadi dikena nentuka iya ulih pansut ari menua Sabah. Taja pan pia lebuh maya ti diperesa RTK antigen tu, iya negatif Covid 19 lalu udah nya dikemendarka pulai ngagai menua Sarawak. Lebuh datai ba KIA iya diperesa pengerai Covid 19 lalu pasuk ke ngagai palan endur kuarantin ba pengelama 14 hari. Ba pemutus RT-PCR enda mukai-mukai, indu tu ditemu positif sehari tu tadi taja pan iya nadai ngembuan tanda bisi kena penyakit nya. Berebak enggau nya, JPBN mega madahka kluster Jalai Abil di Kuching sehari tu udah nadai agi lalu nadai kes baru ditemu dalam timpuh 28 hari ari kluster nya. Kluster ti agi aktif naka ke diatu bisi tiga iti iya nya Kluster Besi Kuching, Kluster Green Hill enggau Kluster Wisma Saberkas. Bala terabai menua ti udah enggau bebendar gawa napi pengekai Covid 19 mantaika pengaga ati diri meri terima kasih udah bekau ti dirami ba sebengkah pengerami makai lemai ti diatur Perintah Sarawak apin lama tu tadi di Sibu dikena ngenang pengeransing ati sida lebuh maya ti bekereja. Perintah Sarawak udah ngaga siti teater musikal ti diatur Simfoni Orkestra Menua Sarawak dikena meri tanda terima kasih ngagai bala terabai menua ti udah berambunka nyawa lebuh maya napi pengelekai Covid 19. kasih penganjur kerana menghargai frontliner yang selama ini betul-betul lumus lah memastikan kita dapat apa membebaskan daripada COVID ni lah. Tempoh bekerja yang lebih lebih lah sebab banyak ramai rakan-rakan yang terpaksa bekerja double shift macam tu, so cuti dibekukan. Baguslah sebab sekurang-kurangnya ada pihak yang menghargai pengorbanan para frontliner lah. Jadi setiap hari memang perlu menjaga sida kontraktor untuk sentiasa melaksanakan tugas. Jadi walaupun setiap kontraktor memang tu sampahnya mesti sentiasa kutip lah. Lebih 200 iku bala raban terbai menua ari mayuh bengkah opis perintah engau opis kompeni bisi ngulu pengerami tu ti digulu mega Menteri Dagang Temuai, Art Daya Pendiau, Pengidup Asal, Nembiak Ngau Lumba Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Bertanya tadi ngujung ke Iban kita ke lemai itu, bergempung kita naga pengekai COVID-19 lalu perkara ke berguna benar ianya scan My Sejahtera tiap kali ngelawak palan mensia mayuh. Ngau tu aku Donilang madah kediri mupuk dulu.